Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me tutvume põgusalt Autodesk Navisworks nimelise tarkvaraga. Tegemist on projektide koordineerimise tarkvaraga, mis muuhulgas võimaldab ka avada IFC faile. Oma olemuselt on Navisworks väga mahukas tarkvara, mistõttu meie selle tarkvara esma tutvustamise juures keskendumegi ainult IFC failide avamisele ja nendega ringi käimisele. Navisworks on kommerts tarkvara ning sellest on erinevaid versioone, täpsemalt kaks, on Manage ja on Simulate. Manage on siis võimekam, suurim erinevus nende kahe tarkvara vahel seisneb selles, et Manage võimaldab ka projektide siseselt kontrollida kattuvusi. Kuna meie hetkel vaatame üldplaanis Navisworks tarkvara ja ainult IFC failide avamise navigeerimise seisukohast, siis ei ole oluline, millist versiooni kasutada. Navisworks tarkvarast on ka vaatur tarkvara olemas, kuid rõhutada tuleb seda, et see vaatur tarkvara on võimeline avama ainult Navisworks projekte. Teen brauseri akna väiksemaks ja käivitan Autodesk Navisworks tarkvara, hetkel siis Manage versioonina. Kui tarkvara on käivitunud, siis selle kasutajaliides on üsna ära tuntav Autodeski tarkvarade võtmes, ehk siis põhitöövahendid on leitavad üleval riba peal. Ribal on erinevad paanid, sõltuvalt töö iseloomust, omakorda tahvlid ja siis ka üksikud töövahendid. Navisworks tarkvara on võimalik kasutada väga erinevate kasutajaliidestena. Selleks on mul võimalus kasutada View paani ja päris paremas sektsioonis on mul olemas Load Workspace. Hetkel ma kasutan Navisworks standard varianti ja asun seejärel seda kergelt redigeerima selleks, et kohandada see endale meelepärasemaks. See standard kasutajaliides kuvab mulle erinevaid palette vasakul ja paremal pool ja need avanevad siis, kui ma hiirega liigun selle peale või klikin selle peale. Ma hetkel sulgen need, kuna mitte kõik ei ole mulle praegu olulised ja seejärel, kui ma soovin ainult üksikuid kasutajaliidese elemente juurde lisada, siis ma kasutan Windows nupu alt avanevat valikut. Üheks olulisemaks kasutajaliidese paletiks on kindlasti Selection Tree, nii et panen Linuxi siia ette. Vaikimisi kuvatakse seda nüüd esimese valikuna, aga mina soovin, et see oleks alati nähtav. Seega ma kasutan siin vastavat nuppu Auto Hide. Nüüd on ta alati mul vasakus servas avatuna. Lisaks sellele ma tahan Windowsi alt võtta ka Measure Tools. Varasemates IFC faile käsitlevates videotes ma olen kasutanud Measure Tools seal olevaid töövahendeid, et mõõta näiteks mingit distantsi. Minu jaoks on seetõttu oluline paan palett. Ja ma tõstan nad Selection Tree peale, siin kuvatakse vastavad ikoonid, selliselt ma saan nad järjestada nii, et mul on siin all valitud nüüd Selection Tree paan ja seejärel saan liikuda Measure Tools paanile. Ma lähen seejärel Home paanile ja kui ma soovin laadida siia IFC faile, siis ma kasutan töövahendit Append. Klikkides töövahendi all oleval noolekesel, ma saan valida Append või siis Merge töövahendi vahel. Kuna ma soovin hetkel kaasata failide kaupa, isegi kui seal on samaväärset infot, siis laetakse see ikkagi, siis valin Append. Jällegi liigun asukohta, kus mul nad IFC failid paiknevad ja mul on võimalik Ctrl-Glafiga valida korraga ka mitu IFC faili. Klikin Open. Alustatakse laadimisprotseduuridega ja see Selection Tree näitab mulle siis just nimelt neid laetud faile. Mudelit saan navigeerida näiteks, kui ma hoian all Shift-Glafi ja seejärel hiire keskmist nuppu kasutades saan mudelit vabalt pöörata. Keskmist nuppu all hoides saan mudelit ka nihutada üles alla vasakule paremale. Hiire rull töötab suurendamise vähendamisena ja Shift keskmine nupp jällegi mudeli pööramisega. Nüüd juhul, kui meie IFC failid sobituvad oma vahel, siis me neid muudatusi tegema ei pea, mis puudutab koordinaate ja pöördenurka. Samas Navisworks tarkvaras saan ma seda teha. Eelnevates videotes ma olen näidanud ka, kuidas IFC failis endas tavalise teksti redaktoriga saab neid muudatusi läbi viia. Aga kommerts tarkvarades on üldjuhul sisse ehitatud ka need redigeerimise töövahendid. No näiteks, kui ma soovin hoonete kihti IFC faili mõttes nihutada, võibolla kõrguslikult, hetkel ma näen, et mingi osa sellest on maapinna all ja nii on korrektne. Aga kui ma peaks soovima seda nihutada, siis ma valin selle vastava alam IFC faili, teen parema klõpsu ja seejärel valin Units and Transform. Avatakse lisadialog Units and Transform, kus ma ühelt poolt näen ühikute süsteemi, units on siis meetrites ja origin kastidesse XYZ saan ma kirjutada selle vastava nihutada.
nihke hooned ja oletame, et ma tahan neid tõsta 10 meetrit. Klikides OK, siis need hooned tõstetakse 10 meetri võrra. Ja kui soovin seda muudatust tühistada, siis hetkel klikin undo peal. Lisaks sellele on mul võimalik väga lihtsalt mingit osa enda projektist peita või siis IFC tasandil peita. Kui ma soovin lihtsalt ühte objekti ennast peita, valin selle objekti, teen parema klõpsu ja seejärel on mul terve rida erinevaid valikuid, muuhulgas ka valik hide. Üleval riba peal seest ma näen töövahendid, mis võimaldavad mul viia läbi sama operatsiooni. Siit ma leian ka töövahendi näiteks unhide all. Kui ma valin mõne objekti, siis ma soovin kindlasti selle kohta saada ka lisainfo. Selleks ma kasutan propertise paani või paletti. Ma näen, et hetkel on mul see siin paremas servas ja teen ta alatiseks avatuks. Sõltuvalt nüüd objekti klassist, nii et igal IFC formaati viidud objektil on oma klass. Ma näen klassi nimetust, aga näen ma ka siis erinevaid alamtahvleid, mis kuvavad mulle lisainfot selle objekti kohta. Kui ma soovin nüüd aga teostada mingit mõõtmist, siis selleks ma kasutan juba Measure Tools töövahendeid. Sõltuvalt sellest, kas ma olen lisanud selle enda kasutajaliidesele või mitte, leian ma selle ka View Alt ja Windows ning Measure Tools. Siit pealt ma kasutan üsna sageli töövahendit Point to Point. Selle töövahendiga on mul muuhulgas vaadata ka lihtsalt koordinaati mingi punkti lõikes. Teen ühe kliki, ma ei pea seda teist klikigi tegema, mis asub mul vastavat mõõdistust tegema, aga näen näiteks siin juba seda koordinaati ja kõrgusmärki. Ja seejärel, kui ma teen ka teise kliki, siis see läbi saan ma teada jällegi pikkuse info. Lisaks sellele ma saan ka kasutada teisi mõõdistustöövahendeid, muulgas ka mõõta näiteks pindala. Ja punktide lisamisel saan ma redigeerida vastavat pindala. Klikkides nupul Clear kustutab minu tehtud mõõdistused. Kui ma navis võiks tarkvarasse laen neid erinevaid faile, siis põhimõtteliselt luuakse ka vahemällu nende failide koopiad. Et kui ma näiteks vaatan kataloogi, kust need IFC failid mul hetkel pärinevad, siis ma näen, et siin on lisaks minu IFC faile ka N-WC failid. Ja need luuakse selleks, et talletada siis minu poolt tehtud muudatusi, täiendusi. Lisaks selle on mul võimalik seda vaadeldavat projektiga salvestada Navisworks faili formaati. Klikides Save nupul ma näen, et Navisworks faili formaat on nüüd NVF, on anda projektile nimetuse ja selläbi mõistagi edaspidi saan ma avada projekte märksa mugavamalt. Navisworks tarkvara võimaldab lisaks IFC failidele lisada ka terve rida erinevaid teisi formaate, need formaadid, mis on toetatud, on nähtavad Files of Type menüüst. Muuhulgas saan ma sellega avada ka Reviti enda faile, nii et ma ei pea neid konverteerima. Või siis vastupidi, kui ma soovin kellegiga jagada, siis võin jagada otse Reviti faili ja Navisworks kasutaja saab selle otse avada. Aga siit on leitavad ka kõik võimalikud ülejäänud 3D formaate esitavad faili formaadid. Klikin hetkel Cancel. Et hästi põgusalt Autodesk Navisworks tarkvarast selles võtmes, mis puudutab IFC failide avamist, nende haldust, Navisworks tarkvara on väga mahukas tarkvara, võimaldab ka animeerida projekti elutsüklit, teostada väljavõtteid, samamoodi saame teostada siin ka kokku langevust analüüsi, et erinevate osapoolte poolt produtseeritud projektid, alamprojektid, mudelid, kui nad ühte patta panna, et ei oleks seal probleemseid lõikumisi, mis ehitamise käigus üsna kulukateks võivad osutuda. Nii et eelnevalt mudelite vahelise kontrolli abil me saame neid apsakaid välistada.